Ken züngdangba 54. Hymn number 54. Ken züngdangba 122. Kü Chuba nangzük nung. 122. 31, 131. 397, 397. 397. Tsüngremi moajang. Senden metenzükdang, nüngdak kar aser metet pela ta asütsü. Christian Education Ministry Board nem küm tepiyong tesayurtem kendanga absent masürtem nem parnok sempet kaka agütsür, anungji ibaji agütsütsü. Parnok 11 tashi agi 2025 küm, küm tepiyong kenedanga absent masü, aji Sunday school nung shilem agiogo, anungji item tesayurtem asen fellowship nungi parnok 11 nem aji agütsütsü, ni tenüng ajatsü aser ibaji agizüktsü arutsü. In charge lir nenok, lai ni tenüng azüngdang iba isopji agütsütsü. Mezüngbuba nung Dr. Risenmenla Longchar. Dr. Risenmenla Longchar. Tanabuba nung Mrs. Ajungla Jamir. Mrs. Ajungla Jamir. Mrs. Akokla. Mrs. Akokla. Mrs. Akokla. Ano maru südi. Aserbo Mrs. Tiarenla. Miss Likok Mongla. Likok Mongla. Miss Moamenla. Miss Katila Ayer. Mr. L. Tiawapang. Mr. Sübongtemsa aradatsü. Tiawapang. Muya Tushi aradatsü. Taser Mrs. Temsüla. La angur ye. Okay. Aiba penaotsü. Sunday school tesayurtemjibo küm ka nungji kena amshirang aji. Yimra yama tong aji. Tsüngremer temoatsü lura. Tsüngrem tenüng asanger. Nüngdaktem yamai metet pelar, mezüngbuba nung, tan aruya aliba Honibar, arogo calendar nung aliba ama, tenzükertem atema retreat sentong lir, anungji ministry balala nung tenzükertem ajak, Duncan Fellowship nung ya, T. Ata nungi iba sentongji agütsü, asen tsürabur Reverend Yanglu ajanga, Imsong ajanga, iba shilem agitsü, taruba aruya aliba Honibar T. Ata nungi tenzüker retreat nung atentsü mepishia metetdaktsür. Tanabuba nung, tanü ya Naga United Ao Baptist Arogo asen denshi sentong nung, asen sanüker Mr. N. M. Tatsüng sentong shilem agidagi sarasadem nung yaridi. Tasembuba nung, tanita 9 nungi 22 tashi choir music training sentong agitsü lir, choir aser music ministry atema sarasadem nung yaridi. Maneni asen arogoi lanurtem atema musical instrument balala training agütsür, iba atema fellowship nungi nisung asemsem agütsütsü ta aser form agütsütsü, ibaji music director nungi agitsü metetdaktsür. Maneni ABAM Women Ministry ajanga ayongzükba tan ita 11 nungi 15 tashi pastortem kinungtsür sentong Delhi nung lir, iba nungji asen arogo nung ya parnok asem tashi oa tentsü. Iba atemaji asenoki sarasadem nung yaridi. Tanü nungi Semno Fellowship nung Youth Fellowship, Youth Ministry tenzüka aotsü lir, aji Semno Fellowship tenzüker joko kümi shika arur saka Youth Ministry bo taküm nung ya tenzüka aor ta asüba ibaji metetdaktsür. sarasadem asenoki teti agiba ama shirangertem atema sarasademtsü, tanü asenoki sarasadem asem, onük asem külemi dang sarasademtsü. Idaki taoba deobar asen arogo nung tenzüker aji melentepa sentong agiogo, asen fellowship nung tenzükertem atema loktidang tejak sayuner. Anungji asen fellowship nungi deacon ana lir, deacon ana yimli bilema künükdaktsü, Mr. Teka Longchar, pa Mangmetong, aserbo Mr. R. Imtisua Waling, Waromung. Tanü tia anir, aji asenok deacon tasen asütsü. Aser tangartem ya ni azüngdang yimli bilema künükdaka tatsü, aji tenzükla ka lir, asen fellowship nungi tenzükla tasen Sübong Tula Jamir. Sübong Tula Jamir, tenzükla tasen ka lir. Tesürbo Christian Education Ministry nung parnok asem lir, tasen Miss Emily Chungla, aserbo Miss Emdang Chungla, aser Emsen Mung ta asem tashi lir. Choir nung parnok ti lir, choirbo tasenbur ken yimli bilema künükdaktsü. Choir nung tasenburtem, parnok ti tashi lir. Kanga pela agizüker, nokdaka dang atatsü. Tesürbo Home Evangelism and Counseling nung parnok trok tashi lir, yimli bilema künükdaktsü. Home Evangelism and Counseling nung, asen fellowship nungi tasenburtem, aji asen fellowship nung, item yangi tenzüktsü asüngji, asenok, aji telok ajak tenüng nung, pelaba metetdaktsür, amentsü. Külemi dang sarasadem mapang akiner, exam agitsüburtem, aji class 10 nungi tema, class 10 burji, 13 February nungi, aser class 12ji February 12 nungi tenzüktsü. Lanurtem kanga dang meranga züngdaki, lanurtem atema takok tajung odakjang ta sarasademtsü. Asenok ajak alishimang nung timtema lir, ano shirangertem aji pei kidang alir, aser asen fellowship nung tanü tasür ka lir, tsürabur Chuba Manasi küm 101. Aji residency ta asütsü südi. Idakji asembaji nung sarasadem mapang ka agir pei tasü lima aji Chunglimseni bena aotsü lir. Anungji tsürabur kibong atema bilemtettsü, tenzüktsüburtem tasen koina ka lir, ta tenzükdak koina ka lir. Item ajak ya bilemteta, külemi sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, ne tsüngdang sarasadem, Kibuba Tsüngrem onok temepishiba, ne tsüngdangi bena arutettsü maongka tulu agütsü nung, Oba ne tenüng asanger, Kibuba Tsüngrem yamaji lanurtem koina ka class 10 nungi tema tashi, Kibuba Tsüngrem yamaji parnoki angazüka aruba nungi, koba tatidang agütsütsü, exam agütsütsü sarasademer neber, lanur shanem anema aliba moajang, parnoki azüngba bushiba nungji, takok tajung ngutettsü, Kibuba Tsüngremi moajang ni, alishi temang nung anema aliba moajang, tekolak shisatsü nung tashi tasen agüjang, parnoki azüngba bushiba nung, takok tajung ngutettsü, na yaria moajang ni ta sarasademer. Iba fellowship nungi, Kibuba Tsüngrem deacon ana tia anir, tenzüker tasen koina ka, Kibuba Tsüngrem tenzüktsü, ne tenüng nung pela shisa agizükogo, tenzükertem, aser tang tetenzükdak koina ka, ne arogo nung tenzüktsü tenüng jateta lirtem koina ka lir. Külemi ano tali longjemer, ne watong nung tajungtiba nung tenzüktettsüsa, anema aliba moajang, tsürabur shibai, Kibuba Tsüngrem onok toktsürogo, Kibuba Tsüngrem, pai toktsüba kasa, ne temoatsü ne chirtem den liang, yamaji kinunger adianutem den ne taoji tenang. Maneni Kibuba Yisu onoki shirangertem, timtema lirtem, hospital nung aser pei kidang shirang yipten nung lir, Kibuba Tsüngremi parnok ajak nem taneptsü agüjang. Ne chirtem koina ka alishimang nung ayaku tena, timtem bener ne tekülem kidang yarua lir, Kibuba Tsüngremi anisüngzük agüjang, ne ain taneptsüba teka agi kongshia, Kibubai anepjang ni ta taochi mesha sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. ajema liang aser ni Tsüngrem ta metetang. Kintem rongnung ni ajungkettsü, alima nung ni ajungkettsü. Temeranger Kibuba asenok den lir, Jakob Tsüngrem asen jenokdak lir. He says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted on earth." The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tetidang akümtsüba aliba, temeim sannükeri anir toklang tenzüker, tenzüklatem, aser tila tanur tain Khrista zü nung süsemba nüburtem tanü koi nangka Tsüngrem külemtsü asoshi arua lir, nenok ajak dang Tsüngrem temeim salem tamasa abener. Anosa maneni media nung kar danga tensema lir bangla, aser ainlen jajartem kar danga iba tekülem kidak tanep tensema lir bangla, nenok ajak arogo aser menden tenüng nung pela shishia agizüker. Asenoki, asenok sentong dangi meyipa odi, iba tekülem nung Tsüngrem leniba jazüka sarasademtsü asoshi, Mrs. Achila Longchar, Women Secretary taba, la nem dang asüngdanger. Sarasademdi. Hallelujah, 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 takoker Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Iba tesüngjem mapang tajung, Kibuba, ne chirtemi, ne tenüngsanga na külemtsüsa, Kibubai mapang aser taküm temjina moatsü nung, Kibuba onoki ne tenüng kanga dang asanger. Tsüngrem temadak Tsüngrem, Kibur temadak Kibur, tiangusang Tsüngrem. Na yangluba ne chirtemi, Oba, ne tenüng asangtsü koda tetemsü. Taküm tangula agütsübaji Kibuba na nungi dang lir. Tanü idaki ne temeshiba kidang aser tesem balala nungi online ajanga, koi nakati Oba na külemdaki, O Tsüngrem, onok temulungjang ne tsütsü sharudang Kibuba. Onok temulung teraksa, ozü tashimait, onok mokokmin, ozü temenen ajak Kibuba Tsüngrem, ne kangki dangi bener arur, Oba Tsüngrem. Nai ozü tashimait mokokmin nai agizükangma. Oba Tsüngrem, onok temenenpur. Iba lima nung alidashi, Kibuba shinga temeshiba mali, Oba. Temenenpuri mepishiba nai kodanga amajok mesüdaktsür, O Tsüngrem. Ne chirtem koi naka Kibuba Tsüngrem. Temulungjang nung shisa bulu khuret balala bener Kibuba. Alishimang nung timtem balala bener. Tanela khuret bener Kibuba koi naka arua lir Kibuba Tsüngrem. Nai shinga teka tazüng tiyok mano Oba Tsüngrem. Nai mulung raksaba pur temulungjang ngua lir. Tanü pidaki Kibuba Tsüngrem, ne senti azaki alangzükba ne chirtemi Oba na külemrago. Ne Tanela Temeshi agi onok taküm shia madak Kibuba nai mapa inyakang. O Tsüngrem, onok amajok nung iba mapang ya mesüitemtsü saka, atangji nung aser tanela nung onoki na külemba ajanga Kibuba, onok tanela taküm aser alishi nung temoatsü ngur, ne temeshiba kidang nungi aotsü taoji agüjang. Tesem balala nung Kibuba Yisu, alishima nung timtem bener, temulungjang tekolak shisatsü nung khuret bener, aser yamaji na külemtsü asoshi mesatemi dang Kibuba, rishikangshi nung tia nung aliba purtemi Oba tanü, ne dang külema lirko Kibuba Tsüngrem nai parnok nema maneni dang ne taoji agüjang, ne tesünep agüjang. O Tsüngrem, tanü pidaki, ne tenzüker Kibuba Tsüngrem, sentong lenir anir külen Kibuba, Tanü iba sentong nung shirnoki sa shilem agitsü asoshi sarasadema renema lir Kibuba Tsüngrem. Ne Tanela Temeshi teyari meteni Kibuba Yisu onoki kecha inyaktsü makokago. O Tsüngrem, ne Tanelai meyarira bangla Kibuba onok külemba amajok asütsü do. O Tsüngrem, ne Tanela Temeshi ainyoka, o shilem agirtem ajak Kibuba ne ajungketa amshiba ajanga, onok tekülamertem Kibuba Tanela nung tsüratema, ne temoatsü tulu bener aotsü Kibubai moajang. Nai metsüja shimteba, ne tenzüker ozü sanüker Kibuba Tsüngrem. Tanela nung khuret bena ne tsüngdang sarasadema koba ne o anganütsü asoshi renema lir. Kibubai ne tenzüker taküm temaba nung ajungketa amshiba ajanga, O Tsüngrem, ne chirtem ajak Kibuba temoatsü angutsü Kibubai moajang. Iba tekülem sentep mapang aser onok taküm ne taochi teka nung bendanga yuchadang, na nungi taochi teyari leniba meshia sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Telok ajaki shilem agia, ken number 8, hymn number 8. Asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi. Asenok dangi dang tenla sen bendentsü Mr. Chungshimanen, Mission Director Taba, pa nem mapang agütsür. Parnoki teloki kenda kena tadi. Ken züngdakba 255. Hymn number 255. Tepela tenla from Mr. Late Mern Temjen and family, Kensa, Tankan Fellowship. Pela agizüker, rupees 20,000. Sarasademdi. Jehovah Jireh, shibai ozü nendak ajak meteta mapang tetemjen nung moatsür, onoki ne tenüng asanger. Kibuba, Abrahami temakzükba ajak nungi ter nung ka ne nem bener arutsütsü ta ashi. O Kibuba, iba tenangzükba inyaka aru. Saka tanübo Kibuba, onok akaba ajak ne nem tenla agütsütsü nai akanger. O Yisu, mulung bensa, ne taochi, aser nai moatsüba yari, tangatetba nung pela tenlaba nai agizüker ta ne o nung jangja shinung. Tanü yangi, ne tenzükertem koikati, pela shishia iba tenla, ne tsüngdangi bener arogo, nai agizükangma. O Yisu, ne taochi asoshi, nai moatsüba asoshi, pela shishia tenlar kodang Kibuba nai yimli bilema agizükang, nai meshitetjang, iba temeshi tenla, ne temeshi mapa inyaktsü, Kibuba nai agizükangma. Ketdangsürtem, atsünga kanga, asüngteta anempong, tsübo süta atenteta iba sen ketdangsa, ne sentsüwangshi asoshi, ne mapa asoshi amshitsü, Kibuba nai melangma. Iba tenla ne tsüngdangi bener arudang nai agizükang, nai meshitetjang, tetelar shia nai maneni moajang. Tenla kasa, ano shirnok sama tenlateti lir, Kibuba nai parnok nema atangji moajang, tenlatettsü nai maongka agüjang. Yisu tenüng nung, O Kibuba onoki item tenlatem ajak ne tsüngdangi bener arur, nai agizükang ni ta mepia sarasademer, item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang mapang nung asenok dangi telok kati ken tajung ka adentsü, in charge Mrs. Tsüngrula, tang mapang agütsür. Tsüngrem jaka. sasatsü asütsü. Asen teshisa asen tenshiba purtem, yimya asen tenshiba pur masütsü. Tekülemba kitem azüng meyaka lir, Kibuba tenüng molotsüdi. Tekülem kati arutsü nai mejangrar nung, yangi tanela tekülem nai angutsü, yangi Khrista ajurutsü mangba angu, taochi akibai maneni aja. Asen teshisa asen tenshiba purtem, yimya asen tenshiba pur masütsü. Tekülemba kitem azüng meyaka lir, Kibuba tenüng molotsüdi. Mapang tajung alangzüktsü tang mapang tajung, tanü ta ajaba mapang marutsü kar, taküm merenem Elia pai na jadokra, ayatai ya puta tesasatsü. Asen teshisa asen tenshiba purtem, yimya asen tenshiba pur masütsü. Tekülemba kitem azüng meyaka lir, Kibuba tenüng molotsüdi. Tang mapang nung lai azüngtsü, Tenüngsang Ken 1, renem kala tang mapang agütsür. Tenüngsang Ken tapu 1 ni asenok den yamai azünger. Shibai tamajungbur tasa nung mejajar, mesüra temenenpur lenmang nung menokdaker, mesüra sensa matsür menden nung mamener, iba nisungji tepelatsü. Saka pai Kibuba ozüng nung jangra atemer, aser pa ozüng nung mangli sangwali pai shisadanger. Ayongküm nung atenba süngdong, kobai pei tsüngküm nung tejang dangtsür, pa aji mesüka lir. Pa tua mazülar, pai kechisa inyakdir azükarur. Tamajungbur yamaji masü, parnokji mopung oner oba tsüksü ama. Anungji tamajungbur o bendangdak menokdaktettsü, mesüra temenenpuri temeshibur mungdangdak menokdaktsü. Kechiaser Kibubai temeshibur lenmang metet, saka tamajungbur lenmangji samatsü. Kanga pelar. Maneni ano temeja ken ka, Miss Lipen D. Ozüküm tang mapang agütsür. Kecha shisatsü khuret ajudang, anasaba tembarji Yisu, kü mulung ajak lemsateter, kü peyong na kü tembar, na kü tembar ajak dang tajungtiba, tensa ajak nung na kü tena lir. Ni Yisu shi na ne taküm tenla, nai ni tamang meim ni samar alidang. Na kü tembar ajak dang tajungtiba, tensa ajak nung na kü tena lir. Ni Yisu shi na ne taküm tenla, nai ni tamang meim ni samar alidang. O nai ni tamang meim ni samar alidang. Amen. Sentong tatembang ya arudagi, asenok den sentong ajak dangi tanela chiyungtsü ajak den tongtibangba jidang lir, anungji asenok ajangki shiba pa chir shibai Tsüngrem o bener abentsüba lir pa atema sarasademtsütsü, aser asenok ya temoatsü langka kabusa bener aotsü ta sarasadema mena atadi, asenok speaker arudang, asenok ajak ken nokdaker atadi ta mepishir. Tang mapang agütsür. Nokdaka lia ni laishiba ka azünger. Osang tajung Mati tapu, Mati ka nungi tapu 6, tukong 41. Osang tajung Mati ka nungi tapu 5 tukong 41. Aser shibai na mail ka jajadaktsüdir, pa den anüsü oang. Shibai na mail ka jajadaktsüdir, pa den anüsü oang. Mail ana, mail anüsü ta asüba onük nungi jembitsü. Sarasademer. Temeshi Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, na külemer, ozü tekülem ne tsüngdang takizüktettsü südakjang. Ne taküm o, tanela o, ochi o ajanga onok den jembiang. O Tanela Temeshi, na dang ozü tesayursa, ni ne lar tilatiba, ne taküm o jembitsü, Kibubai temsa kümdakjang. Yisu tsüngdang mepishir, oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen. Amentsü. Tanü menden Mrs. Amongla Chenlem, choir member, aser shinoki sa shilem tajung agiogo, ajak dang maneni pelaba lemsateper. Aser shibai na mail ka jajadaktsüdir pa den anüsü oang. Aser ta asüji tanga o kar shia arur aser. Mail ka jajago ano mail ana jajang ta asüba. Tamalen Pastor inyakdang arogo nungeri tsük süngsa agütsü. Küm mapang ka nung ni süng asotsü, arogoi agütsüba süng asotsü, nisung ana, aji tsümar ana, ajira aja. Taser teneti anogo ta biyongji aji süngji süogo, akok tashi nia süngotsü agüja taser, süng tebu süma pezübaji nung mapang tongo tesünar nemer oa tokadi. Aser ni bilem, aji nanga yutsütsü, mapang tatsükaji, taji ni mepishi. Aji nanga yutsü do, ni center talila agütsü do, ta asünung, time hui jashi. Ta sürdang oa tok. Idangji, taodangji anarong nungji kati, kokai, ami kali morning aikana kori dibo ta dang shir. Mapang tatsüka, teneti inyak nungbo, ta konda ka nung inyak toktsü nungbo ta ser, ta aji bilem, shitakba ka do mipa aru, teser pai nangtsübaji konda ka shi nung tematok. Ni to pelaba agi, kena chira ni agütsü. Ayabo talila do, na kecha masü. Konda ka nungji pa kena ajira ngurao, aser iba jagi tesendaktep tajung ka yanglu. Nüngdak ajak nung ni pa ajar, pa ya angati benana inyaker, ni akok tashi chiyongtsü, takokba agi yaritepa, ta liaruba ka bilemtet. Mile ka jaja yonga arur südi mile ka bener. Ano ka bendang Yisu ya shirba ko ya. Aser iba ya tenem nung sayutsüngiba, Yisui sayutsüngi talangtiba, asübaji tenem nung sayutsüngiba, tapu 5 nungi tapu 7 tashi asenoki jembiba angur, aser idaki, meimchir ka iba lima nung koda lia or kodak atongtsü indang ajak ashiba asenoki angur. Tanü onükbaji mile 2 ta süner. Tanü ita nungi tenzüker asen arogo nung tenzüker tasen melener tenzüka odaki. Asenoka küm tasen ka tenzükdang lokti balala nung tenzükba kibong atema, wadang atema, kija atema asenok balala ernemer apusor. Tsüngrem o mile 2 ta asüba nungji. Ano kena pusor. Tenzüka arur tema tema, mile talila kaji tenzüktsü merangtsü. Tang shirnok tenzüktsü lir yamaji. Aser asenok kibong khuret tenzükba wadang balala nunga lir tema, yamaji tashi tsür apusotsüka. Mile 1 ta asüba ya, iba mapang nungji, Rom yimsüsüba mapang nung Yuda nunger aliba mapang, Rom nunger ozüng nung, Rom nunger sepaitem koa bentsü atema Yuda nungertem tebur ajak mile 1 ka koa bentsüla. Parnok chiyongba, aser parnok kechisar na oset ajakji bener mile kaji ajak atema jajatsüla ta asüba mapang. Iba mapa ya Yuda nungertem atema Yisu ya shidangji, pei sasa mulungteta inyakba mapa masü ya. Ozüng agi inyakba mapa ka. Anungji ozüng agi inyakba aser aji shirnok atema, tsükchir atema, Yuda nunger atema, aji Rom nungerji, Rom nunger sepaiji, tsükchir ama amshiba mapa. Anungji yamaji, pei sasa shimba masü saka nisung kati peloktsüba jajatsüla. Mile kajibosa abentsüla ta asüba tangari agütsüba ka liasü. Aser iba ya ozüng, aji jo ozüng yanglu toker, haima mali. Mile kabaji sabosa iba koji abentsüla ta asüba. Aser iba ya mezüng meshiba, nenok atema kaji nenok ya abentsüla ta asüba mezüng meshiba mapa ka ama agia liasü ya, Yuda nungertemi. Aser iba ya nisung ajak tebur ta sükaji aji, haima mali, ajak inyaktsüba ko ka. Aser ashiba ama shirnoki parnok merenshir, parnok küm mapang ka nung, Dimapur yimkümer ta asütsü akok asenoki Megachari. nunger tebur sentong ka nung atendang, parnokji tamangertem, aser mamangertem alir mali Kachari nungertem ya, aika lir ta asü Dimapur temeket ya, Irali Bill aser Putum Pukhuri ta asüba parnok nungja ta asüngdong naji asenok memeteta lir. Ta asüdang parnok dang jembidangji, süra parnokji nenok nisungji amangdaktsütsüla to, koda ta asüdang, asaya mena saka parnoki ashiba nungji ochi ka angatetbaji, kodang onoki onok nisung Kachari nungertem dang Yisu indang shia, yamaji nenoka temulung meyipang Khristan kümang aser kodak yaotsü, kodak nung yamaji anisüngaka litsü ta ashidangji, parnoki asüngdanger asü. Naga nunger ya kodak nungji alitsü malitsü ta asüngdanger asü. Oi, kodasür malitsü, Naga nunger kodak nungji alitsü ta asüji. Atsüra mamangli ta asür asü. Naga nungertembo meliner asü kodak nungji. Alima nung aliba ya tepiria ta asü. Taji Naga nunger kodak nungji lira onok mamangli ta asü ta asü. Aji kechi sü ta nung, tamajungbo tamajung asü saka Naga nungerji shirnok, parnok ali rakzüker, parnok merenshir ta asüdangji, tenüng tajung ro masü to aji kodak nungbo külemi melili ta asübaji, asenoka kodak ya totsü, asenok aliba agi kar maruli ta asübaji ta asü. Anungji Yuda nunger atema, Rom nunger sepai, Rom nunger ozüngji parnok atema, aji makinaba mapa ka. Anungji Yuda nunger atema mile kaji, mile ka jajadak tanü mile ka ta asübaji parnok atema, aji parnok atema, parnok duty ka inyakaji ka inyakbaji teperi. Kechi süng mepener nung, meinyakner nung, ano benang ta asübaji parnok atema o aji kanga dang majung. Tanüba inyaktsübaji. Aya, ni tanü mile ka to bendago nibo ji, küptokogo ji ta asübaji, ani süngzük ulura ka ta asüba mai. Ka inyakaji tepira to joko ana inyaktsübaji nüngdak malia ta asüba tangatetba ka liasü. Iba mapang nung ana, aiben asenok tanü aliba lima nung ya asenoki Yuda nunger atema mile ka inyaktsübajibo duty. Hai mamali inyaktsüba sa. Saka tanü asenok aliba lima ka nung ya bilemdangra asenoki lokti nung tenzükba, government tenzükba, kechi sarena tenzükba nungji duty ja meinyakidang, mile kecha meinyakidang, tajangzük ngunüba, angati ngunüba, bilemba mapang ka lir na. Teinyaktsü angsüng meinyaknüba putu ka nung, tata shilem masü meinyaknüba putu ka nung, saka tajangzükjibo tuluba ngunüba ka. Aser asenok aikati bilemer, ania kü shilem meinyakaji tepiri ato. Ni aji inyaka tokerji kechi ato. Ai nungloktsü tokerji, arua tokerji, agüja tokerji. Tenzükbo tenzüker saka duty inyaker ama, shilem inyaker ama tangatetba nung asenoki aiben lokti asang, Tsüngrem tenzükba nung sang, wadang tenzükba nung balala inyaker. Aiben asen shilem inyakaji tepiria ta asübaji. Tenzükba wadang atema Yisu Khrista ya ashibaji. Mile ana wang mano ano ka jaja kaji wang mano ta asüba. Tetezü mulung mulunga tenzüktsü atema. Mezüng Korinth tapu 9 tukong 17 nung, kechiyong ni ibai mulung mulunga inyakra ni tajangzük kar. Saka ibaji ni memulungi inyakra kü nem teinyaktsü agütsüba mapa ka ama ni ibaji inyaker. Ajiangla kü tajangzük kechi. Kechi mapa südir sang, Tsüngrem tenzükba mapa sang, kibong tenzükba mapa sang, lokti tenzükba sang, asenok ajak wadang balala khuret balala bena lir. Saka iba mapaji mulung mulunga jangra jangra inyakra tajangzük kar. Saka memulung inyakra kechi tajangzük. Mulung mulunga inyakba nung tajangzük kechi. Ni ai benang kü sasa ajungshir, adianutem dang ajungshir. Aseni kechi inyaktsü asenok nem nungloktsü lir. Na tesayur, na government mapa, na driver, na mistri, technician, choir, deacon. Shi angua chir amai meranga inyakti ta aser, jangra jangra inyakti aser. Aseni kodang jangra pangra inyaktir, asena jangra temera inyaker. Asen den külemi inyakra ajung mesür na. Hai ta sünga inyaker, ma ta sünga inyaker. Mamulung inyakba nungji nia tezatanger, pa tezatanger. Külema tezatanger. Saka aseni meranga inyakba nungji asena anisüng temoatsü angur. Aser asenoki jangra pangra inyakba nungji, tenzükba nungji, Tsüngrem koda sür mepela ya litsü. Mile 2 ta asübaji. Mile 1 inyakba ya dangbo, jajaba ya dangbo, parnok duty dang. Asenoka iba tangatetba nungji dang inyakra, hajira ngur dang aji. Ai, kü duty inyakogo, ni aji inyakogo, nibo aji sükogo, asen sasa, asadanger. Kü nem aji na agütsü to, kü dang aji inyakang ta sü aji temokogo ta asüba asenoki aiben asadanger. Ibajibo kü nem mapa inyaker hajira angur dang. Na, iba anguba amaji. Saka idaki mile 1 inyakbaji hajira anguba saka mile 2 anguba nungjiang. Kasa Mati tapu 5 tukong 45 nungji tebu chir nenok akümtsü ta ja lir. Mile 2 jajaba ya odang jajang ta masür ako. Hajira tali agütsütsü. Na yamaji temoatsü alitsü masadanger saka na tebu chir akümtsü, tebu chir akümtsü tetezü na kibur akümtsü. Kibur kümka jaji temoatsüji lir. Tebu chir akümtsü ta lir. Asenoki kodang Luk tapu 15, tukong 25 nungi tamatokba chir otsü to asenoki reprangdangdir, tamatokba chir teti to alu nungi meyipa arur külen tukong 25 nung toki 29 nung teti to agi yamai ashi, ajiangjo kümpai kati ni na dang tenzüka aru. Teti to alu nungi adoker ki ana sarudang, ya kechi sür kidang ya benjong keta to kili to, ai, nenu to arua, nashi, tiraba to pongji to tepseter benjong lir ta asüdang, teti kidangi metulia ta asü. Tebu alua, ai, nenu arua lir, sama lir ta nung, ni kümpai ka tenzüka aru. Kenü danga napong janu keta metemer den lemsateptsü nai magütsü. Koda ta asüdang, tebui par jabaso dang ashiba, tukong 31 nung, kü jabaso, na teti kü den lir, aser kü meyong ajakji ne meyong lir. Kü jabaso ta asübaji, kü indang, kü shi, kü zü, kiburji na do. Na shibongji ken dang jembir na, obala rongsen ajak ya ne meyonga. Tamatokba chir teti to rongsen kecha melemzük saka tebur lu nung dang inyak ta lir ko laishiba nungji. Pa kong liasü, tebur lu inyak liasü. Asenoki talila ka inyakar mai, talila ka meranga inyakar mai. Meranga inyaker tenzüker. Koda, kechi tajangzük. Napong janu keta, kü nembo magütsü to, ta complain asüdang tebui, kü jabaso, my son, kü indang, ta asür yaji. Naji nia ta asür. Aser kü meyong ajakji ne meyong lir. Obala rongsen ajakji ne rongsen ado ta asüba. Mile 2 jajang mano ta asübaji. Nenok tebu chir akümer. Tebu rongsen ajak madakji kibur asütsü atema jajaba. Mile 2 jajaba temoatsüji. Tenla agüja inyakba. Adianu aser lokti atema. Asenok atema maila ne jajang mano ta asübaji tenzüka arur. Asenoki bena aliba khuret. Asenoki tenzüka aliba khuret. Na tetsü ka asütsü akok, tebu ka asütsü akok, mesüra kibong khuret, adianu khuret bener jaja ya litsü. Kibubai ashir, tenü, tebu, ano ken arema benangja ta asüra ya. Joko jangar. Makokra ania tokogo mebenra. Yamai na bena litsü na, yamai na inyaktsü na ta asüba. Asen kibong khuret ta alitsü akok, chirnur khuret ta alitsü akok, apu ano khuret ta alitsü akok, tsürabur khuret ta alitsü akok. Lokti tenzükba wadang balala alitsü akok, aya, joko aniko de. Saka Kibubai ashir, ano ken jajang. Ano ken meranga apusoang ta asüba. Tenla kachia inyakbaji, ai, koda ta asübaji. Pei ataba inyakba dang nungi alia. Ai, kecha masür, ni inyakdi, ni südi ta asüba. Pei sasa mulung teta mulung süa tenzükba. Fellowship ka nung tenzükdang, home evangelist. Ata kanga dang jangra bangra. Ni bag nung dang amoshi nung na, pastor ba, kar agütsütsü lir na, ta asür ya. Lemtu lemratsüji bai, ni südi ni, ni o matemdangi ni südi, ni inyakdi, ta sadok ai. Aya, jangratemtsüji ni dang. Mapa aja aja sa, ni inyakdi ni, ni südi ni, ni odi ni, ta no. Ni aji Sangtam ashidang nungi, mapa aji ali no, ni pastor aji südi ni, ta asü. Ania idakji kanga dang listen tajung angu, tangazükba tajung. Aya. Mile ka jaja tekaji, mile ana jajatsü tasak masü. Tsüngremi asenok nem makoktsü mapa magütsü. Meinyaktettsü mapa magütsü. Nai shia litsü akok, ni ya shia lir, joko janga, maokra ta shia. Kibubai ashir, mile ana jaja. Makoktsü kodanga Tsüngremi mashir. Peter dang tzü tarokba ajaki yokang. Yisu ya shiji Peteri, zütsükji tarokla ni, tzü tarokla ni, iwa yok nung, angu jenti yambangba. Peter atema, angupur atema, zütsük achichi abelen nema shi yoktsü tasak mali, saka Kibubai ashiangaba ajanga temoatsü tulu angu. Kana yimdak kir benjong nung, ai, itema tokogo, kechi tazüng na, tzü shioka. Tzü dang shiok nung, meimchir yangluba i tajung ta nungi temaba. Elijah mapang amitsür par jabaso. Tutsü ishika alibaji tutsü shioka. Timbang. Tsüngremi asenok dang ashir, Yisui asenok dang ashir. Tebu tenü ano ken bena. Ano ken jajang. Kechi khuret lir, kechi jenjang ka nung lir, kechi wadang ka nung lir, aseni metet. Ali mela dang tenzüka mano ta sür. Yangi makokra ni atemabo ya ta tesü. Saka Kibubai ashir, ano ken apusoang. Mile tanabuba jajaba tashiji, tsükchir aser mangyangba samatsür. Kodang asenoki asen tenzükba nung, asen wadang nung, iba mapang nungji, tukong 36:8 nungji, tenük melen tenük aser tebu melen tebu, Yisui tejenlai putu, tenük melen tenük, tebu melen tebu ta asüba to, saka tajichi nung matir tepelen tendakang ta tukong 39 nungji shia lir, tsükchirtem meimang aser rishi kangshir asoshi sarasademjang ta shia lir. Aseni tenzükba wadang, aseni inyakba wadang, aseni bena aliba mapangji, asenoki magizükteba tsükchir ta asübaji. Na, aseni magizükteba memulungi ka asüko. Ni aiben kar dangbo sa shiko. Jatok nungji masümunga agizükji. Tenzükba tepiyong nungji pa complain ji tenzükdangji, aya, tsükchir ji aja di, khuret ji aja di. Ta pa nung ya na, A-team member kati, parnok dang shidang, Shangjo, shirnokja nia A-team member asütsü, shimang ta shirkar li mali ta asünung, tokot saiwa ta, tantsür kati, nia evangelistic team member asütsü, shimang ta niwa sha ta asü. Koda asü, koda asür ta asünung, ani, tanga aika meyangtettsü saka nia lanurtsür kidang oa ki sarasadem ka agütsüji, nia ibaji akoktsü Tsüngrem mapa tem, nia jibo inyakti ta ni nia shimang ta sha ta asü. Ashitetsü to pai nia shimang ta asü jangra pangra dang. Ni kiyonger pastor ba dangji ta asüngdang, la to koma ka tenzüker ta asüdang, sentep ya la tama arutsü. Aser mapa ka tsübaji la tama nibo temogo, nibo temogo ta asüba. Tanga ni inyaktsü ti ni ta asür. Asen bena aliba khuret, asen bena aliba wadangji, tsükchir ama masü, meinyak ni, merprang ni, mesü ni mesütsü, tsükchir makümdaktsütsü. Saka meima, iba jagi, külem mara külen tedakang ta asüba Yisu ya shibaji, ajakji agizükang, tsükchir atemang sarasademjang, na atema khuret amaji, asen atema khuret. Iba jagi alima dang temeim mapa sayur. Tukong 42 nung shibai ne dang meshir agüjang apu netir tejak temip. Ali meladang, ne teyari kinerja, na yaritettsüla, asenok metetela, ayabo ni inyaktettsüla, ni yaritettsüla, tangar tata agüjang. Sarasadem asüdako, o tajung ka asüdako, asen akaba agi nüngdakba purten yaritepang ta shiba idak angur. Aser iba inyakba maongkaji, tamalan shisemba ama, Tsüngrem chirtem akümtsü. Tukong 45, Mati tapu 5 tukong 45. Tsüngrem chirtem akümtsü. The richness of God. Tsüngremer rongsen ajakba ajak, par chirteji kibur ayaji. Nado, par chirteji kibur. Tanü asen taküm aser asen tenzükba wadang atema, tangari memeteti tenzük yonga aseni takokba agi, mile ka jajabaji tangari mangutsü akok. Aser aseni tenzükba bendanga, tenzükba mulungsua, tenzükbaji jenjang asa dangdong ashiko, ter nung anatibo ka dang inyaktettsü akok ako kecha masü. Tangari pungu inyakteter ter trok, ter inyakteter ter nung ter inyakteter tajung. Saka Tsüngremi nai pabo aji inyakteto na ya aji inyakang tema liako. Sempet muri pungu ana ka ta agütsü pei yari ta kodi. Asen yari, asenok nem Tsüngremi agüja lir. Ni aiben kasasa bilemer. Kasasa ni meranga tenzüker saka ni atianu memenepa atema ni mesasar. Ni atema aji maximum noklang nung ter dang inyaktettsü akok, pungu dang inyaktettsü akok, ni ajanga akok rado. Kata shia aja akok. Tsüngremi koda ser ter pungu ajangzükba ama ter benemaru tema ser. Ana agizükba dang. Koda ser saka ka toki majangzükba kidang ashi, koda ser majangzük na anabo ajangzüktettsüla do, ta serba. Mile ana jajang, ta ser. Rom tapu 12 tukong 18, kokrabang na ibo nisung ajak den yimjung nungdi. Mile ana jajaba ya par mapang nungji, pa kisüng jajatsü masü, Rom nunger sepai ka kobener jajar. Shitakba nung asenoki bilemdang tiar. Mile ka to jajako, ano ni ka bendi ne, sir, ta sar nung. Ore, kechi sap ta asüngdangtsü oji. Akecha masü ni odang benao nung teneto metemer kümadokbarji. Tembar kümadoktsüji. Na kong nungi ya koba sür kechi süba yamai na ibo bilemteter, ai, nenok nisung shinga ya yamai masü, nabo ai kecha masü, Ni yamaji Yisu ya shiba jagi, kü Tsüngrem ya shiba yamaji inyakra ta asüba. Asenok Naga nunger missionarytem kuli China nung tesüngmangtsü kümdang dang inyaker parnok. Sarasademtsü angsüng tashi masür, tangbo joko house church tem ajar ta shio, company ta dang ajar. Company ta dang. Church tenokba ajangsüng joko lendong, company dang. Aser parnok tenzükba wadang nung aliba Christian na ta jama metetdaktsür. Tenzük yonga aodangji, kodasür nenok yamai inyaker ta asüngdanger. Parnok liba liru jembi shiner nungji nenok kochiba yamai ta asüngdang dangjang, ai onok tamangba yaji sayura. Tangar nem ajitetdaktsü. Asen kisüng ajungba agi masü, mile kechi kisüng jajatsüba masü ako. Külemi adianu den tenzüktsüla. Ni tamang nung tesüngmangtsü akang, fasting tesüngmangtsü akir, sarasadem tesüngmangtsü akir, kü kidanger den mejajatetra khuret. Külem tenzüker den mejajatetra khuret. Külem lisemer den melitetra khuret ta ya. Ni kodak yaotsüsa tanela jenjang renema lir, sarasadema dang lungmia dang lir. Saka mile kaji kisüng jajatsü den, shibai dang to, pai jajadaktsür. Adianu den melitetra, iba jagi taochi mangutsü. Tsüngremer tenangzükba, Kibubar chir akümtsü. Aseni tera ali melar ta asüdang, aseni tera yamaji adianutem den jungteper dang asüdang, asen lima ya telok asünaba toktsü. Asen kija melenshir ta asüdang, asen kibong, asen lokti, asen arogo, asen lima tebur ta jungba yimjung lima ka yangertsü Tsüngremer sentong lir. Tsüngremi asenok ajak moajang. Maneni ano telok ajaki ken number 61, hymn number 61. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Tesüngmangtsü taküm oji, atsüngdang tenyua. Tesüngmangtsü taküm oji, tali abayuti. Süngmangtsü ojagi, tamangsa ayudakjang, tangatettsü süngmangtsü o, süngmang Ajak amentsü. Iba sentong nung tanü shilem agirtem, praise and worship-i anir, pianist, sarasademer, ken tener telok ana tashi, aser lai azünger. Tsüngrem o jembir nenok ajak dang kangasa pelar ta ibaji metetdaktsür tatem nung. Nenok ajanga tanü telok sentepertem, nüburtemi temoatsü tulu tulu ka nguogo ta yimlar. Maneni asen tongtio jembir Reverend Pastor Wati Kichu, Pastor Daba. Koba Tsüngrem o tulu ajanga nüburtem ajungshiogo, kanga pelar Tsüngremi ne ministry ner kibong aser wadang maneni moajangma. Asenoki tatem nung sarasadem onük ka na akiner, telok ajaki shilem agia agitsü, ta aser tatem nung asen o jembir dang iba tekülemji tembangdaktsüner. Tamasa asenoki point ana asem agidi, points ana asem. Tamasa tanü 2026 second month, second week. Tanü ya tanabuba ita aser tanabuba deobar lir. Anungji asenok Tsüngremi iba tashi anir aruba ya, Tsüngremi iba tashi asenok nem taküm mapang agütsüba ya tenüngsang agüja, tamasa number ka nung ibaji amshia agitsü. Aser anabuba nung asen taba arogoi, kobasa taküm 2026 küm tebiyong, küm biyong agia aotsüba sentongtem yanglua lir, item ajak nung Tsüngrem leniba tendakjang ta ibaji amshia sarasademtsü. Asembuba nung kangasa special, tanü ya kangasa special Sunday deobar ka ta ni yimlar. Kechiba ser asenok shilem balala nung arogo nung menden melen, tejen tasen melenteper külen, mezüng deobar mezüng pei menden nung amenba Sunday ka lir tanü ya. Anungji tanü nungi shir, shibasa ne shilem agia ne menden dak mena, küm biyong, mesüra bangla küm koi ka arogo nung Tsüngrem tenzüka odir idangji Tsüngremi parnok kibong aser taküm maneni moajang ta parnok bilemteta agitsü. Anungji asenok ajaki onük asem ya agitsü ta aser tatem nung iba sentong tulu, takok tulu ngudaktsüba asoshi Tsüngrem tenüng sanga. Taruba deobar nungjia asenok tanü koma sentep iba mesükji ano taruba deobar nungjia asenok ajak külemi arua Tsüngrem sentsüwangshitsü pa külemtsü mapang agüjang ta iba onüktemji amshia asenok ajaki sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na tenüng asanger, na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker temoatsür. Tsüngrem, na temoatsü nung, tapu nung, sentong ajak nung, tai lenani nung, Kibuba na tenüng asanger. Yamaji Kibuba Yisu tenzükertem, Kibuba Yisu tenzükba wadang tasen tenzüka aodang, takok nung, temoatsü nung, tenzüktettsü na yariang, ta shimai tamang onü tenzüka, menemeper ajunga nü tenzüker. Tsüngremer taochi nung, takok nung, sentong ajak nung, lenani moajang. Na ta ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker temoatsür. Maneni taruba nungjia kasa telongjem agitetsüsa, Kibuba Tsüngremi moajangtsüsa. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, na tsüngdang sarasademer tenzükba, tekülemer ajak Kibubai moatsü nung na tenüng asanger. Na taküm o bener pei kidangi shilangdi, taochi nung piladakjang. Maneni taruba deobar na onok ajak külemi longjemer na külemtettsü. Ne chir shanem taküm arisha nung moajang ta, Yisu tenüng nung sarasademer, oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen.